Selamat datang di Didi TV, sebuah kanal pribadi yang mengajak kita semua memahami tentang diri kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan yang paling sempurna. Secara keseluruhan, kanal ini memuat bahasan ringan tentang keterkaitan antara bahasa, literasi, karakter, kebudayaan, dan peradaban. Pada edisi ini, kita kembali membahas tentang SKB 3 Menteri yang masih belum selesai. Sudara, hiruk-pikuk SKB 3 Menteri, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, Menteri Dalam Negeri, dan Menteri Agama tentang pakaian anak sekolah masih belum selesai. SKB yang mengatur bahwa siswa, guru, dan tenaga kependidikan diberi hak memilih untuk berpakaian seragam dan atribut dengan kekhasan agama tertentu atau tanpa kekhasan agama tertentu telah memancing teriak keberatan masyarakat Sumatera Barat. Hampir semua tokoh masyarakat, alim ulama, niniak mamak, cadiak pandai, baik di tingkat lokal maupun nasional, telah angkat bicara lantang menolak SKB 3 Menteri tersebut. Bahkan, tokoh masyarakat Sumatera Barat menugaskan 300 orang pengacara untuk melakukan gugatan terhadap SKB 3 Menteri tersebut ke Mahkamah Agung. Untuk menurunkan tingkat ketegangan kita semua, mari kita nikmati keindahan alam Minangkabau, anugerah Tuhan Yang Maha Kuasa, sambil menyimak celoteh mereka yang sesungguhnya pemegang hak atas negeri ini, rakyat Badarai. Mereka juga punya hak untuk berbicara, menyampaikan pandangan mereka terkait SKB 3 Menteri tersebut. Mari kita ikuti dan simak apa yang mereka sampaikan. Kek. Gaek kan mandanga tu, baa heboh-hebohnyo tantang pakaian anak sakolah ko. A namonyo tu ah, SKB 3 Menteri kecek urang tu ah. Baa manuruik gaek tu? Kalau di awak, kalau di awak ko mah baitu juo lah. SKB ko ndak dilarang. Ma nan pokok nan anak awak diwajibkan makai jilbab nan muslim. Kalau sekolah tu ndak mewajibkan, baa caronyo tu, Kek? Oh, nan di sekolah. Nah, bagi muslim diwajibkan. Oh, gitu ya? Ya. Nah, kalau seandainyo anak-anak awak bebas nyo, nio buka lo nyo. Nyo kan ndak ado diatur dek pemerintah, ndak buliah wajibkan doh, Pak. Oh, tu ndak namuah tu lah. Tu kalau di awak Minang ko ndak namuah, Pak. Oh, gitu ya. Minang ko pi sarak basandi te, apo namo, adat basandi sarak. Ha. Sarak basandi Kitabullah. Ha, tu ah. Ha, jadi itu, tu ndak bisa, itu tu dipakai kasadonyo tu mah. Oh, gitu. Awak Minang ko. Jadi kok ado anak-anak awak yang barani-barani lo nyo nyabuikan, pemerintah se ndak malarang awak buka jilbab doh. Ha, baa tu? Nyo je pemerintah ndak malarang, nyo katuju pakai jilbab anak-anak ko dinyo. Gitu. Ha, tu. Jadi baa urang gaek mamak? Di mamak katuju anak ko pakai jilbab ko mah. Ah, kalau anak ko basikareh lo nyo, manga mamak larang den? Sekolah se ndak malarang doh, caknyo. Pemerintah se ndak malarang doh, caknyo. Baa je? Anak pakai apo tu? Ndak pakai jilbab, dibuka jilbabnyo. Pemerintah se ndak ado larang doh se. Nyo awak urang agamo. Awak agamo ko yo awak diwajibkan bajalan tutuik aurat. Ha. Oh, gitu yo, Kek? Iya. Jadi, biasolah pemerintah ko manyabuik, ndak dilarang, ndak disuruah, ndak diapo. Pokoknyo anak awak jago, yo. Anak awak jago. Kamanakan awak suruah. Suruah taruih. Ah, iyolah. Makasih, Kek. Mas, batanyo ma ciek, Mas, ah. Heboh-hebohnyo SKB tigo menteri tentang pakaian anak sekolah ko, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cek. Kan lah manasional ko, ah. Ya. Lah sampai ka isu nasional. Ah, baa manuruik Mas? Masalah pakaian tu. Kalau yang masalah pakaian pakai jilbab, kalau orang muslim dia itu wajib, tapi kalau ndak muslim ndak. Ya, sekolah kan ndak boleh mewajibkan, bah, caro leh. Yang diwajibkan itu kan untuk orang muslim. Ya, sekolah ndak boleh mewajibkan doh. Ya, sekolah memang ndak boleh mewajibkan, tapi awak buat peraturan. Sia nan buat peraturan? Ya, sekolah. Nah, sekolah tu melarang. Kalau yang untuk orang muslim, menurut apa agama kamu? Islam. Ini perintahnya, kalau yang perempuan itu pakai jilbab. Jadi, itu dibuat peraturan untuk muslim. Yang untuk muslim. Kalau yang non muslim tentu terserah dia. Dia tidak ada peraturannya untuk pakai jilbab. Oh, ndak lalu buat peraturan ke yang ndak muslim. Kalau orang Islam tu ndak perlu dibuat peraturan pun udah tahu. Oh, gitu. Jadi, dibuat peraturan khusus untuk yang muslim saja. Iya. Soalnya awak sekolahnya tu kan sekolah nasional, tapi kalau kita mau sekolah agama, baru kita buat peraturan sendiri. Agama Islam yang bisa, baru buat peraturan yang baku. Oh, gitu. Iya. Jadi, kalau nyo larang dek, anu, menteri, baa caronyo tu? Nggak ada dilarang, cumanya tidak ada paksaan. Cumanya kalau orang muslim, pakaian kamu nih harus ini. Tapi jangan dibuat undang-undangnya. Ya, undang-undangnya ndak ada doh. Tapi kan ndak ada undang-undang. Kalau kita wajibkan kan, guru menyuruh itu kan meneruskan dari apa isi Al-Quran. Oh, gitu. Iya, meneruskan itu. Jadi, kalau seandainya sekolah ndak buliah manyuruah, ndak buliah malarang. Sekolah boleh menyuruh, tapi meneruskan apa yang tercantum dalam Al-Quran, tapi bukan untuk orang non-muslim. Iya, untuk muslim. Iya, untuk muslim. Buat peraturannya boleh tertulis tu. Kan ndak boleh buat peraturan tertulis dah. Ya, ndak tertulis kan orang Islam udah tahu. Oh, ndak usah tertulis ya. Ndak usah tertulis. Ya, asalnya jaleh muslim. Nah, pasti dia tahu menutup aurat. Itu sekolah yang menutup aurat itu kan nggak harus pakai jilbab atau begini, yang penting tertutup. Tapi lantaran kita itu mau seragam, tentu dibuat peraturan. Maksudnya peraturannya itu bukan tertulis, diseragamkan. Contohnya baju sekolah, supaya jangan ada ketimpangan harus Tunggu, tunggu lah. Mas, baa menurut pendapat Mas, kini kan SKB tiga menteri itu kan sedang digugat tuh. Ah, baa Sebetulnya yang menggugat itu salah alamat. Soalnya sekolah itu sekolah negeri, patokannya itu satu dari pusat, terkecuali sekolah swasta. Oh, gitu. Jadi kalau seandainya lah nanti kita itu di Papua dibuat peraturan orang muslim itu disuruh seperti pakai pakaian orang Papua, sedangkan dia sekolah negeri, apa boleh? Iya, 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 iya. Itu yang jadi pertanyaan. Jadi orang menggugat ini, kalau sekolah negeri nggak perlu digugat, terkecuali swasta. Nah, SKB tiga menteri itu biasa lah. Oh, iya, biar. Memang betul ya. Biasa lah. Untuk menseragamkan. Oh, itu, itu. Jadi, bagi awak yang muslim tentu manjago anak kamanakan awak. Iya. Itu betul. Kita kan untuk menyamaratakan. Jadi nanti kalau dibuat peraturan sekolah, contohnya nanti di Ambon, dibuat peraturan seperti situ. Orang Ambon, orang muslim harus pakai pakaian seperti orang, mau nggak? Ya, tentu ndak. Ya itu. Di kini kan, kalau kini kan di Papua, misalnya di Bali, di daerah-daerah Islam minoritas tuh, mereka kan terlindungi kini tuh. Ya sama kalau dibuat peraturan seperti awak. Ya, kini ndak usah buat peraturan, biarlah SKB tiga menteri ko. Artinya kan mereka terlindungi tuh kan? Ini memang terlindungi semuanya. Karena sekolah ndak boleh mewajibkan, ndak boleh melarang. Terkecuali, ini kan terkecuali yang digugat ya. Kita sekolah Islam contohnya di, tapi kalau orang Kristen sekolah di, dia tuh harus wajib pakai jilbab soalnya sekolah muslim. Soalnya lantaran orang Kristen itu pilih ke sekolah negeri, biaya murah. Jangan disamakan dengan sekolah adik-adik. Baa sebaliknya kalau gitu, Mas, anak awak yang sekolah ke sekolah yang non-Islam, misalnya tak ada beberapa Diwajibkan awak di situ harus pakai pakaian dia. Kita ndak, artinya jilbab kan boleh. Oh, boleh ya? Boleh. Artinya mereka juga ndak melarang anak-anak awak pakai jilbab. Itu. Tapi ndak kalau kita sekolah di situ tu, tempat sekolah orang Kristen, buka jilbab. Kira-kira gimana? Oh, jadi kalau anak-anak awak sekolah di sekolah-sekolah Kristen, kan ndak lo dilarang nyo berpakai jilbab doh. Ndak dilarang. Ah, iya, iya. Jadi harus ada timbal balik. Kalau sekolah negeri ya, ini yang negeri. Kalau yang negeri nggak ada, sama rata. Kalau model ko bentuknya, caro berpikir Mas, ah. Bisa Mas ko jadi menteri nampak den, boh. Yoi. Tanyo mocek ah. Kan lai danga heboh-heboh ko mengenai pakaian seragam anak sekolah ko ah. Keceknyo, anak-anak ko, guru ko ndak buliah dipaso. Tasarah mau pakai jilbab buliah, ndak pakai jilbab ndak buliah, buliah juo. Ndak lo buliah dilarang. Ah, baa caro tu menurut Yoi tu? Sebenarnya tu rancak pakai jilbab. Jadi awak tu ado tandonyo, tando awak urang muslim. Tapi kalau ndak pakai jilbab tu, mungkin buya apo tu kamu tu. Kok keceknyo ndak buliah dipaso, tau-tau anak awak lah bebas lo nyo, baa tu jadinyo? Ah, itu kan manjadi rusak jadi bibit awak. Apo bibit awak jadi rusak salamo, eh? Apo awak jadi bodoh salamo, eh, gitu. Takah itu, tu tonggak namo apo namo rabah. Oh, tonggak buek rabah namonyo, ya? Tonggak namo rabah namo tu. Ya. Padahal itu tu, bapak-bapak tu lah untuk yang tahu, lebih tahu lah. Iya. Menteri agamo awak kan ndak surang urang dah. Oh, iya. Nah, tapi kejadian itu, terus dirancak tu jilbab lain. Iya, musti ado aturan disuruh anak-anak ko pakai jilbab gitu ya. Rancak pakai jilbab lain. Iya. Nyo tonggak, nyo tonggak, tonggak, nyo mau rabah ni. Kabancuran Indonesia tu. Kabancuran Indonesia kan nyo nampak ya. Yo, itu teka-teka corona. Corona ko mah, corona ko dari sebelum-sebelum corona ko lah tu. Jadi ko di PLN lah sekolah-sekolah ni begitu. Oh, itu ya. Untuk menjadi keuntungan pribadi. Ah, dibali apo? Iya, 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 iya. Dibali busa, dibali iko. Ukuran kayo bali lado di ama, anak ka sekolah nyo bali nyo busa. Oh, dia bali pulsa ko ya? Ah, untuk bali pulsa. Kan ado pulsa gratis tu di sekolah kini tu. Iyo, pulsa tu tak apa ya. Oh, itu. Kadang-kadang dapek denda tu. Oh, gitu. Ah, bali nyo ka di busa dana. Nah, jadi amak yang bayar. Kurang apo sambah. Jadi kalau urang kampuang. Nah, corona ko dari dulu lah ado juo kabar corona ni, Pak. Iyo, iyo. Cuman niat mah takah Sumatera ko mah urang kan, cuba dibuik-buik sajo nyo. Oh, kanai corona. Iyo, iyo. Dikuruang depan gitu. Kalau anak Yoi, cucu Yoi, yang pai sekolah, lai pakai jilbabnyo kini, yo? Pakai jilbab. Kalau nyo buka lo beko, ndak ado sekolah manyuruah lai doh, ceknyo, baa tu? Ndak, itu tu disuruah yo, Pak. Oh, yo, awak, yo. Jadi rancak jilbab lai. Iyo, awak. Ka sekolah kan ndak lo buliah malarang, ndak lo buliah manyuruah doh. Sopan awak pakai. Jadi tanggung jawab awak, yo. Iyo, tambah sopan awak. Iyo. Makasih, yo. Iyo. Iyo lah, gadek, Bang. Cek. Oi. Encek kan lai danga ko, ah. Heboh-heboh urang tantang pakaian anak sekolah ko, ah. Iyo. Anak sekolah ko lai buliah bajilbab atau indak bajilbab, tasarah. Pokoknyo peraturan tu ndak mewajibkan, ndak lo malarang doh. Iyo. Ah, baa manuruik Encek tu, ah? Kalau dia wajib indak. Indak diwajibkan, indak ado. Dipaso jan, disuruah jan. Ah, lalu baa? Yo, balanjutlah apo nan katuju pemerintah. Oh, gitu. Yo. Kalau seandainyo anak-anak awak, kamanakan awak, ah, nyo bukaknyo bajunyo, bukak jilbabnyo, nyo pakai pakaian seksi ka sekolah. Ha? Ah, baa tu caronyo tu? Ah, itu harus dilarang. Ah, sia nan ka malarang? Yo, bos sekolah lah. Oh, gitu. Bapak mande tu. Oh, gitu. Iyolah. Oh, gitu. Bapak mandenyo, yo? Iyo, bapak mande, mamak, segala macam lah. Yang bertanggung jawab kan anak-anak ko. Iyo, bertanggung jawab. Oh, gitu. Yo, kini kan gitu, anak-anak ko kan buliah bebas mamiliah. Iyo. Ka pakai jilbab buliah, ndak pakai jilbab, ndak jo baa pai sekolah doh. Iyo. Nah, itu persoalannyo kini tu. Nah, sia nan ka tanggung jawab tu, Cek? Maksudnyo? Sia nan ka bertanggung jawab jo anak-anak awak yang lapeh model tu lah, bebas model tu ah? Ah, tu guru lai, lari ka guru lai. Ah, guru yo? Iyolah. Tibo di guru, keceknyo, "Kami ndak lo buliah doh, kami kan ndak buliah diwajibkan doh." Ndak buliah, ndak buliah mamaso doh, ceknyo. Ah, Mendikbud lai. Oh, gitu. Mendikbud, di pangan Mendikbud ko? Yo, tahu ko yo, ko bahas itu doh. Oh, gitu. Yang kita tahu ko masalahnyo. Ah, tu lah. Anak kami kacau di bawah. Ko persoalannyo. Oh, gitu yo. Yo. Ah, mantap, Cek. Makasih, Cek. Sampai. Demikianlah pandangan mereka, rakyat Badarai. Semoga anak-anak kemenakan kita semuanya tetap istiqomah menutup aurat.